Thobela a ke le dumedisheng wa le dumedishang ke Dr. Mkaila ke kgoshi ya Matebele go tswa kwa Magatle Zibitiela. Hi everyone, Professor Mremi here. Ke le dumedisha ka moka ke tswa kwa ga Matlala Ramoshebo re mo Thabana mo ga ngaka Sipho o anyala le khone. Ya walo na ke le bogisha Sipho ke le bogisha ngaka Mahlare ka ge re thwasitse ka moka kwa Tafelkopo walo na ke ke mo lebogishe ka re ga tsela ya gage ya tlo sepelang ya lenyalo ke re sa tsone go tseba go so ntse ra rata mosadi wa gage ka ga khethile ke yena and a mohlomphe ibile ke ba lakaletša dilo tše di botse ka gare ga lenyalo la bona. Se se botse go gore monna o swanetse go swara mosadi wa gage ga botse mosadi o fiwa tšhelete banna mosadi banna o mo swara bjalo ka lebotlelo motho o tlo go belegela bana motho banna o tlo leta kgoro wa geno mosadi o ngaka Mahlare monna o mo swara ga botse o tlo go mo hlompha kudu o seke wa no ria dilo tše e leng gore a di ga botse mo pele ga gagwe ke mosadi re a mo amogela ke mmago phološo banna re tswa le yena kgole banna re leboga kudu ge ngaka Mahlare a kgonne go dia mmereko mo botse wa go swana le o ke mo le bonang re tlile re le fa tše ntšhi dikgomo di wele re ya go ya nama re tloga fa ya walo go bose kudu go bona ngaka e nyala ka baka la gore go le ngaka o na le mosadi o kgona go ba ga botse le seriti batho ba kgona go hlompha walo le nna ke re go mogadibo maophološo le nna ke ra sware Sipho ga botse and gore a tla kgone Sipho ngaka Mahlare ga botse o swantse gore a rate family ya ga Mahlare ka moka ga yone kudu a rate Matswala a fela re ga a tswele a ile kwa dishopong a fela a topela Matswala manyathelo dieta tša go tura go bontšha re o rata Matswala ga bana re bolela ka mosadi o ile gore o mmelegetše monna o ile gore wa morata go morata jwale ke mo ke re o swanetse gore a hlokomele le Matswala se ka rata monna fela monna o swanetse go apara re a tonyetswe mmago phološo ngaka Mahlare wa mo tseba kgalo moswere ga botse se se šetšeng gone jale ke gore o no mo swara ga botse go feta ka mokgwa o moswereng ka gona nna re leboga kudu ge modimo a ilalo a le šireletša go tloga mathomo go fihla le kgone modimo wa lešoko wa lerato a le fe mahlatse le mahlogonono a le šogofatšeng ka moka mmogo le masea lena ka moka re seke ra lebala go leboga mmago rena mmago Sipho bana re mo leboga kudu le boabuti ka moka le family ke gale re berekišana le yona jale le kgole le re fa re tlo bina setepe